Ka lo duhpi ka Bawi Jesuh. In ralengtu u le nau, nan zaten ka lung a awi. Bible thusuhnak lamah kan feh peh ding ih, thusuhmi pariatnak, ngaidamnak le rundamnak ziangtin an pehtlai aw? Ngaidamnak le rundamnak ziangtin an pehtlai aw? Ngaidamnak le rundamnak hi a bang aw deuh si lo, naih aw te an si. Tluksiatnak ruangah minung cu Pathian doral ah kan cang, Rom bung 5 cang 8nak ah. Pathian ngaidamnak le rundamnak co dingah tuah theimi zianghman kan nei lo. Sihmansehla, duhdawttu Pathian in Fapa hmangin in hawl ih, amai ban thacak hmangin rundamnak Calvary Cross ah in tuahsak, tiah Isaiah 59 cang 16nak ah kan hmu. Sualnak nei lo Khrih cu misual ai ah tuar in, tiah Korin kuat hnihnak bung 5 cang 21 ah kan hmu. A thisen thianghlim in kan sualnak zaten a kholhfai thluh. Johan kuat khatnak bung 1 cang 7nak ah. Cui Khrih ih rundamnak thuthang ṭha zum ih amah cohlangtu hmuahhmuah in kumkhua daih in rundamnak le ngaidamnak kan co ngah. John bung 3 cang 16nak, John bung 3 cang 36nak, John bung 1 cang 12nak, Hebru bung 8 cang 12nak pawl ah rundamnak kan conak ruangih Pathian lungawinak le ngaidamnak kan comi pawl kan hmu. Curuangah rundamnak kan co veten Pathian ih ngaidamnak khal kumkhua daih in kan co cih. Asinain rundamnak zum lo, co loin Pathian in ngaidamnak co a theih lo. Ka nolh sal ding. Rundamnak kan co veten Pathian ih ngaidamnak kumkhua daih in kan co cih. Asinain rundamnak zum lo, kan co lo a si len Pathian ih ngaidamnak khal co a theih lo. Curuangah Pathian ih rundamnak kan co rualrual in Pathian ih ngaidamnak khal kumkhua daih in kan co cih a si ti kha tawite in von simfiang ka duh. Ngaithlatu zate Pathian in lo thluasuah hram seh. Kan awi.